Hjúkrunarfræðinga vantar í næstum fjórðung stöðugilda á bráðamóttöku Landspítala. Forstöðumaður segir uppsafnaða þreytu eftir faraldurinn vera komið í ljós og staðan sé óljós. Lítill árangur varð af fundum framkvæmdastjóra Sameinuðu þjóðanna með forseta og utanríkisráðherra Rússlands. Rússnesk stjórnvöld segja ekki tímabært að ræða málamiðlanir. Salan á hlut ríkisins í Íslandsbanka veldur titringi í stjórnarflokkum. Stjórnarandstaðan segir fjármálaráðherra hafa klúðrað málinu. Forsætisráðherra segir samstöðu í ríkisstjórn og fullan stuðning við fjármálaráðherra. Skiptaskoðanir eru um yfirtöku auðkýfingsins Elons Musk á samfélagsmiðlunum Twitter. Stjórn Twitter hefur samþykkt 5.700 milljarða króna yfirtöku tilboð. Listamaðurinn Svavar Pétur Eysteinsson, betur þekktur sem prins Pólo, segist eiga auðveldara með að fjalla myrka hluti í sköpun sinni eftir að hann greindist með óleknandi krabbamein. Ný plata prinsins kemur út í sumar. Gott kvöld, mannekla á bráðamóttöku Landspítala hefur sjaldan verið meiri. Forstöðumaður á spítalanum segir að uppsafnað álag eftir faraldurinn sé helsta ástæðan og staðan sé snúin. Á bráðamóttökunni til dæmis að þar síðasta október þá vantar okkur 10 stöðugildi hjúkrunar. Nú hefur heldur svona síðu ógæfi hliðina þannig að nú vantar okkur 10 til viðbótar. Þannig að það er heilmikil áskorun að fara inn í sumarið með þetta mikið færri stöðugildi. Það vantar sem sagt í 20 stöðugildi hjúkrunarfræðinga þessa einu deild, þar sem eru stöðugildi fyrir 90 hjúkrunarfræðinga, svipaða sögur að segja með aðrar heilbrigðisstéttir á deildinni og ástæðurnar eru ýmsar, sumir hafa sagt upp, aðrir hafa minnkað starfshlutfall og þá hafa forföll vegna veikinda aldrei verið jafn mikil. Már segir svipað ástand á öðrum deildum spítalans. Af því að vandamálið er víðtækt og nær til flestra starfstöða spítalans, að þá hefur þetta þá þau áhrif að við erum ekki í rauninni að svona ná hámars afköstum. Nú hefði nú kannski einhver haldið að fólk hefði frekar sagt upp eða minka við sig starfshlutfall þegar álagið var sem mest í faraldrinum. Af hverju núna? Ég held að sko fagfólk í heilbrigðisstéttum því rennur blóðið til skyldunar og það stendur sína plikt. Hins vegar hefur þetta verið mjög mikið ágjöf í langan tíma og fólk hefur ekki komist í þau leyfi og sem að því kannski ber og þannig að það hefur safnast upp þreyta og nú er hún að bara koma í ljós, held ég. Er þetta versta staða sem hefur verið á deildinni? Já, það er alltaf svolítið erfitt að nota efsta stíð en hún er býsna snúin og bara með því snúnar sem ég hef séð á mínum starfstíma. Já, staðan með því snúnara sem hann þekkir, segir Már Kristjánsson, forstöðumaður á Landspítala. Guðbjörg Pálsdóttir, formaður Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga, hvernig horfir þetta við ykkur? Þetta er bara mjög svart. Ég hef ekki séð að dekkra í mjög mörg ár. Þannig að lengi getur vont versnað greinilega. Og hvernig er hljóðið í hjúkrunarfræðingu? Það er bara mjög slemt. Það er mjög þungt eftir í rauninni COVID og má segja að COVID hafi flýtt því hvernig staðan í rauninni er. Ég tel að nú sé bara skollin á bylgja eftir langvarandi álag í starfi, aukin veikindi hjúkrunarfræðinga, það er að aukast uppsagnir. Þannig að við erum nú aldrei ekki að sjá fyrir endan á þessu og ég bara kalla eftir viðbrögðum yfirmanna og yfirvaldsins í því. Hvar er ráðherrar núna? En hver er svona helsta birtingamyndin? Er til dæmis meiri ásókn í sjúkrasjóði félagsins? Já, það er við erum að sjá ásóknar tvöfaldast í styrktarsjóði félagsins og erum við að ná núna sögulega hámerki. Við erum að sjá tvöföldun á fjölda hjúkrunarfræðinga sem að sækja þjónustu til virk árunum 2018-2021. Þannig að við erum að ná hérna hæðum sem að við höfum aldrei séð í sögu við félagsins og þó leita hjúkrunarfræðinga til okkar ári eftir að í rauninni veikindi hefjast og þeir eru búin með sinn réttindi hjá sínum atvinnurekanda. En hvað til ráða? Það er bara mjög einfalt. Það er náttúrulega bara að byrja á því að eyða kynbundum launaminni og leggja fram almennlegar starfsumhverfi og standa við eitthvað af því sem búið er að lofa og skýrslur liggja fyrir og erum við fullt á góðum lausnum. Það þarf bara kjark og þor og ég kalla eftir því hjá í rauninni ríkisstjórninni.
Kjarkur og Þór segir Guðbjörg Pálsdóttir formaður félags íslenskra hjúkrunarfræðinga og við kveðjum héðan úr húsnæði félagsins. Já, takk fyrir það. Við ætlum að fara til útlanda. Antonio Guterres, framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna, er staddur í Moskvu. Guterres átti fundi með utanríkisráðherra og forseta Rússlands. Allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna kom einnig saman til fundar í dag til þess að ræða og greiða atkvæði breytingartillögu sem snýra neitunarvaldi í ríkjana 5 sem eiga fast sæti í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna. Samkvæmt henni þurfa ríkin að réttlæta sérstaklega þegar þau beita neitunarvaldi. Ólöf, var þessi tillaga samþykkt? Já. Meiri hluti aðildarríkja studdi þetta og ályktun var samþykkt nú síðdegis. Þetta hefur komið fram áður en þessi tillaga dregin upp á nýju út af einmitt innrás Rússa í Úkraínu. Rússar eru eina af þessum 5 fasta þjóðum í öryggisráðinu og þeir hafa notað neitunarvaldið mest af þessum 5 þjóðum eða yfir 100 sinnum og fulltrúi þeirra var ekki mjög kátur með niðurstöðuna. Право вето постоянных членов Совета Безопасности является краеугольным камнем архитектуры ООН. Без него Совет Безопасности превратился бы в орган, штампующий сомнительные решения, навязанные условным большинством, и выполнение которых было бы едва ли возможным. Ólöf Guterres, hann hitti Sergei Lavrov, veit hann ekki sá þegar áður en hann hitti Rússlands forseta. Hvernig var hljóðið eftir fundin með Lavrov? Lavrov sagði að það væri í raun NATO og Vesturveldin sem beri ábyrgð á stríðinu vegna íhlutunar þeirra og stuðnings við Úkraínu. Guterres reyndi fyrir þess að báða þessa fundi og reyndi hann að stilla væntingum svolítið hóf með því að lýsa því yfir að markmiði væri meira staðbundið, sem sagt vopnahlé í Mariupol til að koma fólki burt, frekar en friðarsamningar. Og Guterres sagði eftir fundin með Lavrov að Sameinuðu þjóðirnar væru reiðubúnar til þess að gera allt bara sem í þeirra valdi stæði til þess að koma á vopnahlé og koma fólki burt úr borginni. Var einhver niðurstaða fundi Guterres og Rússlandsforseta Pútins? Það verður eiginlega að segja að árangurinn var mjög lítill. Það verður áfram, þess að samkvæmt tilkynningu frá Sameinuðu þjóðunum, verður viðræðum haldið áfram vopnahlé í Mariupol. Ekki milli þeirra tveggja en á þessum vettvangi, Sameinuðu þjóðunum og rússneska stjórnvalda. En annars, þá var þetta í raun bara því miður, dálítið endurtekið efni. Guterres segir mikilvægt að koma á friði sem allra fyrst. Og Pútín heldur áfram að verja innrásinn og þennan stríðsrekstur í Úkraínu. Я повторяю еще раз, это вынужденная мера, чтобы прекратить страдания людей, которые проживают на этих территориях. К сожалению, наши коллеги на Западе предпочитали всего этого не замечать. А после того, как мы признали их независимость, они обратились к нам с просьбой оказать им военную помощь в связи с тем, что они подвергаются военному воздействию, военной агрессии. Titringur innan stjórnarflokkana vegna sölunar á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Stjórnarandstaðan segir tortryggni allsráðandi, traustið farið og framsókn og vinstrigræn hafi afsalað sér völdum til sjálfstæðisflokks. Þingmenn stjórnarandstöðu sauma hartaði ríkisstjórninni þessa dagana fyrir framgöngu hennar við sölun á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Framsókn og vinstri græn hafa afsalað sér völdum til sjálfstæðisflokks og best sé að kenna bankasýslunni hvernig fór en ekki stjórnvöldum, meðal þess sem hefur verið sagt á Alþingi. Salan var rædd í sérstakri umræðu í dag. Eins og við Píratar vöruðum ítrekað við í aðdraganda sölunar á hlut ríkisins í Íslandsbanka, Þá hefur núverandi fjármála og efnahagsráðherra skilið eftir sig slóð spillingamála og klúðra þegar kemur að sölu ríkiseigna. Halldóra sagði leiðtoga ríkisstjórnarinnar hafa hríðfallið í trausti og ítrekaði kröfu að rannsókn málsins færi fram á forsendum þingsins. Undir þá kröfu tóku allir þingmenn stjórnarandstöðu og stjórnarliðar styðja rannsókn ríkisendurskoðunar. Ég hef ekki séð Það með sannfærandi hætti að ríkisendurskoðun hafi ekki fullar heimildir til að rannsaka þetta mál. Sé svo ekki. Og nú vinn ég minna á að ríkisendurskoðun hefur mjög ríkar heimildir og getur meðal annars leitað að atbeina dómstóla í því tilviki. Þá að sjálfsögðu ber okkur að skoða aðra leiðir eins og lagt var upp með þegar við samþýttum hér lögin rannsóknarnefndir. En það okkar skylda að allt verði upp á borðum í þessu máli. Við erum ekki bara að ræða pólitísk ábyrgð sem hægt að vísa í næstu alþingiskosningar. Við erum að ræða að fjármálaráðherra seldi föður sínum banka í lokuðu útboði.
Titringur innan stjórnarflokkana framvindu málsins en forsætisráðherra sagði í hádegisfréttum að full samstaða væri í ríkisstjórn og stuðningur við fjármálaráðherra. Reiknaði með að ríkisendurskoðun skili niðurstöðu sinni fyrir hluta júní og hvort breytingar verða á stjórnarsamstarfinu eða skipan ráðherraembætta kemur sennilega ekki ljós fyrir þá. Mikill skortur á hjúkrunarrýmum fyrir aldraða á höfuðborgarsvæðinu. Dæmi eru að aldraðir hafi verið fluttir út á land vegna skorts á hjúkrunarrýmum. Þetta alls ekki ný frétt. Ég las nákvæmlega sama orrétt sama inngang árið 2001. Fréttastofa RÚV hefur sagt fréttir af úrræðaleysi í málefnum aldraðra í meirinn 3 áratugi. Mikill skortur á hjúkrunarrými fyrir aldraða á höfuðborgarsvæðinu. Fréttin nánast alltaf orðuð á sama hátt og segir frá því að ekki sé hægt að útskrifa veika aldraða af sjúkrahúsum vegna skorts á hjúkrunarrýmum. Talsmenn stjórnarflokka á þingi og formenn þeirra sem nú bjóða nýr fram eru allir sammála að stórefla þurfi þjónustu og búsetuúrræði aldraðra. Elsta fréttin sem fannst þetta úrræðaleysi í málefnum veikra aldraðra frá árinu 1991. Vandamálið það að það Það vantar raunverulega hjúkrunarrými fyrir aldra fólk. Ástandið var ekki betra 2004. Þá var rætt við Laufeyju Þórðardóttur sem liðlega nýræð lá á Landspítalanum á meðan hún beið eftir plássi á hjúkrunarheimili. Þá hafði hún beðið í 7 mánuði. Mér fyndist það ætti að taka nótis af fullorðna fólkinu. Þegar það orðið, það búið að borga sína skatta og staðið í skilum, aldrei gert neitt af sér. Á nokkurn hátt, þá áðað að hafa geta gengið beint inn þar sem það vill vera og nota síðust árið. Borgarspítalinn og Landspítalinn voru sameinaðir fyrir 20 árum, þá byðu 76 veikir aldraðir á sjúkrahúsinu. Tölurnar á línuritinu sína stöðuna í lok hvers árs og má sjá að nokkrir tugir aldraðra hafa beðið á spítalanum á hverju ári frá aldamótum til dagsins í dag. Síðustu áramót byðu 72. Hitt náttúrulega bara þetta gríðalega virðingarleysi, gagnvart þessu fólki, þessum einstaklingum, þessum mannverum sem að þurfa að þola þetta. Í fréttaskýringaþættinum Kveiki kvöld verður leitað skýring á því hvers vegna þetta hefur verið látið viðgangast svona lengi. Mannréttindasamtök hafa áhyggjur af yfirtöku auðkynningsins Elons Musk á samfélagsmiðlunum Twitter. Stjórn Twitter samþykkti í gær yfirtöku tilboð Musks upp á 5.700 miljardar króna. Kærulaus og óútreiknanlegur, þannig hefur ríkasta manni heims verið lýst. Elon Musk metinn á 273 miljardar dala. Stór hluti auðavans bundinn í einu fyrirtæki. Musk fættist í Pretoríu í Suður-Afríku 1971. Hann fekk fljótt áhuga á tölvum og 12 ára bjó hann til tölvuleik. 17 ára flutti hann til Kanada til að komast hjá herskildu í Suður-Afríku. Frá Kanada flutti hann til Bandaríkjanna og hóf doktorsnám við Stanford Háskóla, en hætti eftir aðeins 2 daga. Á þessum tíma höfðu ungir frumkvöðlar átta sig á því að netið væri framtíðin. Bandaríska tímariti Time útnefndi Musk persónu ársins í fyrra. Hann hefur valið áhættusamar fjárfestingar og draumar hans geimferðir og sjálfkeyrandi rafmagnsbíla þóttu á sínum tíma barnalegar og hlægilegar. Fyrsta fyrirtækið sem Musk græddi á var SIP2, eins konar fyrirtækjaskrá á netinu. Þá var hann einn stofnenda netgreiðslufyrirtækisins PayPal sem eBay keypti fyrir 1,5 miljardar dala 2002. Ekki laði Musk þá hendur í skaut heldur notaði gróðan til að stofna geimferðafyrirtækið SpaceX og rafbílaframleiðandan Tesla. There are people who say that the company cannot survive without you. I don't think that's true. Yeah. There are people who say the company cannot survive with you. That's hilarious. Önnur fyrirtæki í eigu Musks eru Neuralink sem hefur það markmið að þróa tækni sem tengir mannsheila við tölvur og Boring Company sem vinnur að háhraða jarðgöngum þar sem bílar eiga að geta ferðast á 240 km hraða á klukkustund. Either we try something new or we will be stuck in traffic hell for the rest of our lives.
Og nú vill auðkýfingurinn Musk eignast samfélagsmiðlinn Twitter og það eru skiptar skoðanir. Tilboðið sem stjórn Twitter hefur samþykkt hljóðar upp á 44 milljarða dala. Jafnvirði 5.700 milljarða króna. Það jafngildir næstum tvöfaldri landsframleiðslu síðasta árs á Íslandi. You tweet a lot. I use my tweets to express myself. Some people use their hair. I use Twitter. Gangi þetta allt eftir verður Twitter ekki lengur skráð hlutafélag á markaði heldur einkafyrirtæki eigu Musks. Hann segist áhugasamur ýmsar breytingar, einna helst að tjáning verði óheft. Mannréttinda samtök eins og Human Rights Watch og Amnesty International hafa áhyggjur af því að hatursorðræða geti þá fengið að standa óáreitt. Free speech for you is hate speech for somebody else. Free speech for you is a violation for the laws and the policies of this country. Og á þetta myndi Evrópusambandið í morgun þegar Musk var varaður við því að Twitter yrði að fara að nýrri Evrópulöggjöf sem vendar notendur samfélagsmiðla fyrir hatursorðræðu, röngum upplýsingum og öðru skaðlegu efni. Oddviti Sósíalistaflokksins í Reykjavík segir að það sé forgangsverkefni að auka jöfnuð meðal borgarbúa. Til að svo geti orðið þurfi að skattleggja fjármagnstekjur til jafns við laun. Þá þurfum við að bregðast strax við samgönguvanda en ekki bíða til borgarlínu. Sósíalistaflokkur Íslands bauð fyrst fram í borginni fyrir 4 árum og fékk þá einn fulltrúa kjörinn, Sönnu Magdalenu Mörtudóttur. Hún leiðir lista flokksins fyrir komandi kosningar og segir forgangsverkefni að auka jöfnuð. Húsnæðismálin vegið þar þungt. Borgin, hún verður að byggja sjálf og sú uppbygging, hún á að vera félagsleg þar sem að braskarar eru fjarlæðir úr jöfninni og þau sem að leitast við að græða á húsnæðisuppbyggingunni. Og ríkir verða að greiða til samfélagsins eins og launafólk með útsvari á fjármagnstekjur og borgin hún verður af mörgum milljörðum að ári hverju vegna þess að útsvar ekki lagt á fjármagnstekjur. Meðal stefnumála sósíalista að efla almenningssamgöngur og Sanna Magdalena segir að borgarbúar geta ekki beðið eftir borgarlínu. Og við ætlum ekki að sætta okkur við eitthvað sem að kemur einhvern tímann í framtíðinni sem lausnum okkar vanda við þurfum lausnir núna. Sósíalistar vilja gjaldfrjálsan leikskóla og telja breytt kjör leikskólastarfsfólks myndu stytta biðlista eftir leikskólaplássi. Það þarf að hlusta á raddir hinna lægst launuðu og bæta kjörin og einmitt bæta starfsaðstæðurnar og hlusta líka á raddir foreldra í þessum málefnum. Hverjum gætið þið hugsað ykkur að vinna með? Öllum þeim sem að vilja hér vinstri, sósíalíska borg sem að byggir á réttlæti þar sem að jöfnur áherslan. Mörgum finnst óviðeigandi að ræða dauðan, segir Svavar Pétur Eysteinsson, betur þekktur sem prins Pólo. Hann segir auðveldar að fjalla myrka hluti í listinni eftir að hann greindist með ólæknandi krabbamein. Ný plata prinsins kemur út í sumar. Hann kannski landsþekktur og margverðlaunaður sem tónlistarmaðurinn prins Pólo, en hjá Svavari finnur sköpunarþráin sér margar aðrar útleiðir, svo sem í myndlist, ljósmyndun, vídeoverkum og textíl. Ég hef bara þessa þörf til þess að búa eitthvað til og það bara það sem ég geri frá morgun til kvölds og það það sem heldur mér á lífi, sko. Svavar greindist með krabbamein í vélinda árið 2018. Meinið óskurðtækt og á fjórða og síðasta stigi, haldið niðri með reglulegum lyfjagjöfum. Ja, mér finnst auðveldar að tala myrka hluti, næsta plata prinsir sem í smíðum núna. Það verður kannski meira af dimmari setningum þar inni. Já, ég byrjaði svona að bauka í plötu í byrjun árs og allt í einu bara komið með hellinga lögu sem ég ætla bara að vera svolítið fljótur að vinna úr. Ég að fara að opna sýningu í Gerðubergi í sumar. Þannig að þá ég svona að blanda saman myndlistar, tengdu efni í prinsins og tólistinni. Ég held að sko fólki á heimilinu sé mjög þakklátt fyrir prinsin, sko. Því að þegar að prinsin upp úr sitt besta, þá fer alvarleikinn til hliðar. Svavar segist hugsa mikið dauðan og hann óttist hann ekki. Ég held að séu margir sem að skauta yfir hann, sérstaklega í samræðum við börn, og finnst kannski stundum eins og þessi óviðegandi að vera ræða dauða. Mm. Og ég hef alveg verið í þeirri aðstöðu sjálfur, sko. Og ég hef kannski gert minna að því eftir að dauðin varð að svona aktuált fyrirbæri fyrir mér. Nánar verður rætt við Svavar í Kveik á RÚV í kvöld.
Ríkisstjórnin samþykkti í dag að þolendur illrar meðferðar á vistheimilinu á Hjalteyri og vöggustofun Reykjavíkurborgar fái bætur. Lög um sanngirnisbætur verða endurskoðuð svo þessi hópur falli undir lögin. Forsætisráðherra og dómsmálaráðherra lögðu þetta til á ríkisstjórnarfundi í morgun. Ekki stendur til að rannsaka starfsemi Hjalteyrar heimilisins frekar þar sem talið að nægjanleg vitneskja liggi fyrir. Reykjavíkurborg hefur óskað eftir heimild til þess að skoða aðstæður sem voru á vöggustofum borgarinnar og hyggst skipa rannsóknarnefnd sem á að kanna tildrög þess að vöggustofurnar voru settar á lakirnar og hver afdrif barnanna urðu. Endurskoðun á lögum sanngirnisbætur mun ná yfir mögulegar bætur til þeirra. En þá að kynna sér hvað verður í Kastljósinu í kvöld. Í Kastljósi kvöldsins verður umfjöllun almannavarnir handan heimsfaraldurs. Þess að rætt verður við Víði Reynisson núverandi verkefni deildarinnar. Við fjöllum líka óhlutbundnar kosningar eða persónu kjör í sveitafélögum án framboðslista. Þar eru allir íbúar og kosningaldri í framboði og jafnvel dæmi að fólk hafi lent í sveitastjórn gegn vilja sínu. Og síðast en ekki síst kynnumst við ljósmyndaranum Marino Torlasius sem satt fjölbreytt Kastljós framundan strax á loknum fréttum. Takk fyrir það, Guðrún Sóli. Við ætlum að huga að veðri. Hiti fór hæst í 12 stig í dag og var það á veðurstöðinni í Neskaupstað. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur segir róleg hita veður í kortunum fyrir morgundaginn og ef eitthvað heldur sólríkarinn í dag. Hitafar verði með svipuðu móti. Theodór fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Helga Margrét Höskuldsdóttir sér það í kvöld. Keppni hófst í bestu deild kvenna í knattspyrnu í kvöld. Fyrsti leikur leiktíðarinnar var spilaður í Vestmannaeyjum en á Hlíðarenda fengu meistararnir Þrótt í heimsókn. Jóna Guðlaug Vigfúsdóttir varð helgina sænskur meistari í blaki annað árið í röð með félagsliði sínu Hildi Halmstad. Og ákveðið hefur verið að rússnenskt og hvítrússnenskt tennisfólk fái ekki að keppa á Wimbledon í sumar vegna stríðsins í Úkraínu. Þetta var tilkynnt í dag á fjölmiðlafundi mótsins. Og þá var að kynna sig hvað var helst í þessum fréttatíma. Hjúkrunarfræðinga vantar í næstum fjórðung stöðugilda á bráðamóttöku Landspítala. Margir hafa sagt upp eða minnkað þessi starfshlutfall og ásókn í sjúkrasjóð félags íslenskra hjúkrunarfræðinga hefur tvöfaldast. Lítill árangur varð að fundum framkvæmdastjóra Sameinuðu þjóðanna með forseta og utanríkisráðherra Rússlands. Rússnesk stjórnvöld segja ótímabært að ræða málamiðlanir. Salan á hlut ríkisins í Íslandsbanka veldur titringi í stjórnarflokkunum. Forsætisráðherra segir samstuði ríkisstjórn og fullan stuðning við fjármálaráðherra. Skiptaskoðanir eru á yfirtöku auðkýfingsins Elons Musks á samfélagsmiðlunum Twitter. Stjórn Twitter hefur samþykkt yfirtöku tilboð hans. Listamaðurinn Svavar Pétur Eysteinsson, betur þekktur sem prins Pólo, segist eiga auðveldara með að fjalla myrka hluti í sköpun sinni eftir að hann greindist með ólæknandi krabbamein. Ný plataprinsins kemur út í sumar. Næstu fréttir, samkvæmt hefðum á venju klukkan 10 í kvöld, bæði sjónvarpi útvarpi við minnum ykkur líka á vefinn sem að vakir allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma lokið og verið sæl.